go tú gola in áid leas a go leir taithí. So da was at omíocht mór an agus be was a beidir go níos láide níos sciúpaí cadú bheith cliste agus tígur was a bheith ní gobar níos chrúin áid sin. Tá rud a cínta churás go mór go chos cholim. Catha physiotherapist na fórne sú níos céire a chatha ar an ngortú. Fágan Colm an fáic le go bheice an dochtúra, tá rudí breanú go duna. An bhfuil deire tacaí le séisiúr Colm agus gan a tosaí fiú?